Nok légapé télé tonyik sangkoto. Kébangko babipé Mising kapé médu. Mising réngam appíng kumpasudung, ngokkém Instagram kané apu opérupé. Silo ngo video ang pata video dém kalíksuma:la ngo roast na video ko bonaipé na porikang, video dém kalík polai. Kalík polai kapé modang kapé moman. Odokké ngolu kabom polai vlog. Kéralo dumang gomsin, mote pédu. Dumang gomsin nohoi, kéralo dung, pigela alak dém gongga mamílo nom dusto mane oya. Alak dém gongga pé lagimada, no kérang dé dumadang, no mote ro kamada. To koné dé bere alak do gongga be ko sulu ma lapak sulu dé, émpigel ko dé dung mane, ngil gongga dé. Kapil ko konai. That, édémpé video bonaidang. Bonaida aiyopé bonai topan okkon. Nolu ko aji distract mo topan. Okkon gongga dan ma video bonai mamílo, bonai tingka to mane mílo. Koné dé lapak sumadung, émpigel bedém kama, kéralo dungela, mote pé gígola. Yowa, édémpé video matang. Kangkito ko Dobson Tani dém, kapé bonaidang video dém. Kéralo dé dungela, édémpé video bonaidang. Bonaida smart do bonai topan, okkon nokké dé. Agom ko lumang, oko ko mumang. Sama langgo langgo, érém érém langgo langgo. Édémpé video bonai oya, ayo bonailang. Hello, Mising réngam appíng kumpasudung ako ekbar ko. Mane ngo silo first time mane roast video bonai kadung. Odokké aidakson aimason nolu ngom nissoy mane comment jin diba. Odokké mane ngo idol sim bonai kima. Ngo mane kalíksuma:la ngo défila video ko bonai katak. Aiyé jinna. Jodi aimamílo sin comment ko bila apunaro kamotoga. Aimamílo aimam na jane eneka mane bhal no iman ভালকে ইণ্টাৰেষ্ট কৰিবি বুলি মানে মোক শ্বেয়াৰ কৰিবি, লাইক কৰিবি আৰু ছাবস্ক্ৰাইবটো কৰি দিব নিশ্চয়। মই ইউটিউব এটা খোলা আছে। মোৰ ইউটিউবৰ নামটো বিকাশ কাৰ্দং হৈ আছে। কভাৰ ভিডিঅ', মই কভাৰ ভিডিঅ' লগাই থাকোঁ। যদি ভাল নহয় মোকো কমেণ্ট দিবা। যদি ভাল নহয় ভালকে বনাবি ব্ৰ', ভালকে কৰিবি, এইবিলাক ক'ব লাগে, লিখিব লাগে, কিন্তু বেয়া বেয়া কমেণ্ট দিব নালাগে। মই এইটো কৈছোঁ, যেনেকুৱা বেয়া বেয়া কমেণ্ট দিয়া কমেণ্টটো মই নিশ্চয় ওলাই পিনি তহঁতক দেখাই দিম। বাই বাই, ইমানলৈকে মই ভিডিঅ'টো সমাপ্ত কৰিছোঁ। Mising réngam hiroy.